Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál sei servisu hamutuk ho Timor Post hodi fó formasaun ba media officer sira iha área jornalizmu nian. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira, bainhira hala'o vizita servisu ba média Timor Post, tersa-feira, loron 14 fulan Janeiru tinan 2025. Enkuantu Koordenadora Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina da Costa Araújo hateten, Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post hetan ona akreditasaun, hanesan mós ho SEFTEC husi INDIMU. Tanba ne'e, Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post prontu atu kolabora ho governu, liuhusi SEKOMS, oinsá mak bele fó formasaun ba timoroan sira, liuliu formasaun ba media officer sira. Formasaun bainhira loke formasaun ho FDTE, Sua Exelénsia mós marka prezensa iha ne'e, maibé iha ne'e ha'u atu aumenta tan de'it, ohin Sua Exelénsia sita iha ne'ebá kona-ba iha formasaun ba iha área SEFTEC nian, mak sei fó formasaun ba iha media officer sira, ou sei servisu hamutuk Konsellu Imprensa, iha ha'u-nia parte, tanba Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, ha'u mak iha responsabilidade ba iha ne'e, entaun Sua Exelénsia ho nia estrutura sira iha ne'e, ha'u mós atu hato'o, Sentru Formasaun Jornalizmu mós nia akreditasaun hanesan mós ho SEFTEC. Sira na'in-rua tetu bá tetu mai hanesan de'it tanba ami sempre kompete iha INDIMU atu bele hetan akreditasaun. Entaun ami mós hetan ona akreditasaun, no tinan ne'e ami sei apply nafatin atu bele hetan akreditasaun. Kuandu ne'e ami husu Exelénsia se bele iha karik orsamentu ruma atu fó formasaun, Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post prontu atu kolabora ho governu atu bele fó formasaun liuliu ba media officer sira. Tanba ami mós fó formasaun ba media officer ne'e mai husi instituisaun lubuk ida ona, ne'ebé mak agora sira bele tau iha prátika iha loron-loron iha sira-nia instituisaun rasik. Iha tinan liubá ne'e ho Forsa Defeza Timor-Leste, iha tinan rua liubá ho edukasaun, depois ho agrikultura, depois ho Planeira Internasionál, i ami halo mós formasaun lubuk ida ba media officer sira, ami husu se bele karik Sua Exelénsia haree ho diretora rasik tuir ha'u-nia oin, se bele haree oinsá atu bele mós apoiu Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, atu bele mós fó formasaun ba media officer sira ne'ebé mak keta sira apply ba iha ne'ebá atu tuir formasaun, bele mós servisu hamutuk ho ami para ami bele fó formasaun. Tanba ami-nia formadór sira la'ós ema foun, maibé ema mesak-tuan sira, angkatan formadór sira hanesan mós Exelénsia Señór Otélio Ote, Señór José, tun fila fali mai mesak angkatan wartawan senior sira mak fó formasaun ba ami-nia media officer sira. Ho ida-ne'e ami husu laran luak Sua Exelénsia bele mós tau matan ba Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Hanoin husi ha'u mak ida-ne'e de'it, obrigada. Hatán ba ida-ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál prontu atu servisu hamutuk ho Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post iha formasaun ba área jornalizmu nian. Aleinde ne'e, governante gaba mós katak Timor Post iha nia reputasaun ne'ebé di'ak durante ne'e, no atividade ne'ebé Timor Post halo, parte mós apoiu governu iha asaun governativa. Ohin ha'u mai haree Timor Post ho Dili Post, iha pedidu balun mós husi Timor Post, husi diretór, atu nafatin mós fó formasaun ba kolega jornalista sira, no mós jestór média sira hotu. I komu iha Timor Post ne'e iha mós Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post nian, SEKOMS bele servisu hamutuk ho Timor Post iha nia formasaun iha área jornalizmu nian. Karik iha área jornalizmu iha ida espesializadu, karik iha governu iha SEFTEC, maibé sira ne'ebé hanesan báziku, jornalizmu báziku nian bele Sentru Formasaun Timor Post nian bele. I Timor Post iha nia reputasaun di'ak durante ne'e, atividades ne'ebé Timor Post halo, apoiu governu, nonu governu, iha nia atividade asaun governativa iha 2023 hahú, 2024, i ita sei hahú nafatin iha 2025. No Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post rasik fó ona formasaun ba media officer husi instituisaun sira, hanesan husi instituisaun Forsa Defeza F-FDTL, Ministériu Edukasaun, Ministériu Agrikultura, husi Cruz Vermelha, inklui formasaun jornalizmu báziku ba foin-sa'e timoroan sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.